Нія урбо, іджіс нереканебла, думкелка сімайної. Діверсетса де культури валаражей, хоме мондри гардой, стребой, трансформіджіс ал гран сігніфа унуецо. Номо доджі, естас батала контра окрон вірусо. Чию урбаною гардас дистанцон сурхавас диверсін протектілуйн, бушермілуйн, провас дефенді син, кай пропран медіон. Malgrau ĉio, labortago ĉi tie daŭras. Tamen multaj oficejoj restas malplenaj pro la sekurigaj postuloj. Serĉante novajn solvojn, plimultaj homoj esploras la interreton. Firmaoj transigas dungitojn al laboro el hejmo. Tiamaniere oni prizorgas la sanon de laboristoj. Sed en lokoj, kie tia transigo ne eblas, dungitoj estas ekipitaj per ĉiuj rimedoj de protekto. Ĝuste nun estas planita malkonstruado de granda domo en nia urbo. Ĉirkaŭ tiu loko je akceptebla distanco traviĝas amaso da spektantoj, kaj tio ne mirigas. La multetaĝa konstruaĵo jam delonge kunfandiĝis kun la urbo. Kai nun ĝia malkonstruo kontraŭ la fono de lastatempaj travivaĵoj aspektas drama kaj signifa plena. Kvazaŭ la tuta mondo rekonstruiĝas kun tiu ĉi giganto. Disfalis la malnovaj muroj, stereotipoj, moroj. Venis la tempo por halti kaj esplori sin mem. Proprajn dezirojn, strebojn, planojn. Venis la tempo por liberigi sin mem de ĉia superflua, nenecesa, kaj koncentriĝi pri la plej gravaj aferoj. Kio atendas nin poste? Estas multaj tiurilatoj antaŭdiroj, oficialaj prognozoj. Ili ĉiu malsamas, tamen estas unueco inter ili. La sperto, kion ni ĉiu nun travivas, bezonatas por kunigi la homaron, organizi, disciplini nian vivon per nova maniero, pliigi anim fortojn kaj respondecon. Ni alfrontis novan defion, kaj eblas venki ĝin nur kune kaj unuece.